Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг ут, абон нӕ равдысты. Ӕмдыхӕй нӕ Фыдыбӕстӕ уыдзӕн тыхджын. Ахӕм хатдзӕг скодтой регионы национ-культурон ӕхсӕнадты разамонджытимӕ фембӕлды. Цӕуыл ӕрныхас кодта семӕ Гобеты Ибрагим. Нӕхи хорз цӕттӕ кодтам финалмӕ, нӕ тынг фӕнд финалмӕ бахауын. Уый тыххӕй уал кӕсӕм иннӕ сабиты подготовкӕмӕ. Уӕлахизмӕ фӕндаг афтӕ рацаразӕн ӕмӕ дзы алы архайӕг дӕр йӕ тыхджындӕр ӕууӕлтӕ куыд равдиса. Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ республикӕйы цӕуынц ӕфсӕддон-тактикон цӕттӕдзинады ерыстӕ. Абоны мадзал мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Спортсментӕ равдыстой махӕн зарядкӕ. Ӕвдӕм апрелы бӕрӕг кӕнынц ӕнӕниздзинады ӕппӕтдунеон бон. Уый агъоммӕ нӕ республикӕйы дӕр ацыдысты спортивон мадзӕлттӕ. Стырӕй-чысылӕй се уӕнгтӕ базмӕлын кодтой. Цӕгат Ирыстоны Сӕргълӕууӕджы ӕмӕ Хицауады администрацийы разамонӕг Гобеты Ибрагим фембӕлд регионы национ-культурон ӕхсӕнадты разамонджытимӕ. Гобеты Ибрагим куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕйы рӕстӕджы ахсджиаг у алы адӕмыхӕттыты ӕмӕ конфесситы хсӕн хӕлардзинад хъахъхъӕнын. Цӕгат Ирыстоны ныртӕккӕ ис 36 национ-культурон ӕхсӕнады. Регионы хорз уавӕртӕ арӕзт ис се ппӕтӕн дӕр. Адӕмы иудзинадӕй аразгӕ у нӕ республикӕйы ӕмӕ ӕгас Уӕрӕсейы сабырдзинад. Ӕмдыхӕй нӕ Фыдыбӕстӕ уыдзӕн тыхджын, загъта Гобеты Ибрагим. Ӕмбырды архайджытӕ ма хатдзӕгтӕ скодтой дзуапдӕттӕг ведомствӕты архайдӕн. Бӕрнон кусджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй дарддӕр дӕр ӕмгуыстады руаджы архайдзысты республикӕйы сабырдзинадыл. Дзӕуджыхъӕуы хистӕркъласонтӕн абон райсомӕй балӕвар кодтой хорз зӕрдӕйы уаг. Дыууын ӕхсӕзӕм ӕмӕ 33-ӕм скъолаты ахуырдзаутӕн сарӕзтой разминкӕ гом арвы бын. Ӕрбамбырд сӕ кодтой парти Иугонд Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон ӕххуысы штабы фӕзы. Бон раст куыд райдайын хъӕуы, уый сын бацамыдтой профессионалон спортсментӕ. Разминкӕйы фӕстӕ та скъоладзаутӕн сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ къуххӕстӕй. Спортсментӕ радзырдтой фӕсивӕдӕн, куыд вазыгджын у ӕнӕниз царды уагыл хӕст уӕвын. Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады амынддзинадмӕ гӕсгӕ спортмӕ ӕмхиц уӕвын хъӕуы ӕппынӕдзух, ӕппынкъаддӕр къуыри ӕртӕ хатты. Райсомы зарядкӕ сбастой ӕнӕниздзинады ӕппӕтдунеон бонимӕ. Сбӕрӕг ӕй кӕнынц ӕвдӕм апрелы. Абоны мадзал мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Спортсментӕ равдыстой махӕн зарядкӕ. Алы райсом дӕр ӕй кӕндзынӕн. Фӕсивӕд хъуамӕ сӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕной. Подрастающее поколение наше. Рӕзгӕ фӕлтӕр нӕ фӕсивӕдмӕ гӕсгӕ раджы бамбӕрстой физкультурӕ ӕмӕ спорт царды ахсджиаг кӕй сты, уый. Уӕлӕмхасӕн ахуырад ныртӕккӕ ӕнтыстджынӕй рӕзы ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕсивӕд ӕхсызгонӕй цӕуынц спортивон секцитӕм. Мах дӕр абон бафӕндыд ӕрыгон адӕмӕн спортивон бӕрӕгбон саразын зындгонд спортсментимӕ. Ӕнӕниздзинады бон ма сбӕрӕг кодтой республикон хӕдзар-интернат Узӕлд-ы. Ацӕргӕ адӕмӕн зарядкӕ амыдта дунейы цыппар хатты чемпион кикбоксингӕй Айларты Тимур. Се уӕнгтӕ куы айвӕзтой, уӕд та архайдтой цымыдисаг ерысты. Боны дӕргъы сӕм ӕнхъӕлмӕ каст хъӕздыг цымыдисаг программӕ. Викторинӕтӕ, уыци-уыцитӕ, ӕркастытӕ, шахмӕттӕ ӕмӕ нардытӕй турниртӕ. Специалисттӕ та сын бакастысты лекцитӕ ӕнӕниз царды уаджы тыххӕй. Мадзаларазджытӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ахӕм пайда фембӕлдтытӕ ӕппынӕдзух аразинаг сты. Почаще бы такие акции проводились, мы готовы хоть каждую неделю проводить для них. Я являюсь директором школы единоборств, у нас более 2000 обучающихся и очень много чемпионов мира, титулованных спортсменов. Мы можем всегда рады, открыты для таких массовых, спортивно-массовых мероприятий. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры хи куыд дарын хъӕуы? Адӕймаджы ирвӕзын кӕнгӕйӕ ахсджиаг у алы лыстӕгдзинад дӕр. Республикӕйы скъоладзаутӕн сӕ амонынц ӕфсӕддон цӕттӕдзинады ерысты. Пайда кӕнынц тактикон фӕлтӕрддзинадӕй ӕмӕ фӕзилӕнтӕй. Регионы сӕргълӕууӕджы кубок райсынӕн сӕ тыхтӕ не вгъау кӕнынц. Ерыстӕ цӕуынц республикӕйы алы районты дӕр. Алагиры ӕвзонг фӕсивӕды арӕхстдзинадӕн аргъ скодта не сфӕлдыстадон къорд. Ӕхсӕр цыдис йӕ рахиз къухмӕ, йӕ тӕккӕ мах бабӕтдзыстӕм, цӕмӕй туг ма фесӕфа. Ацы минутты сӕйрагдӕр у ма фӕтыхсын, жгут раст ӕртухын, ӕнӕмӕнг ӕрхӕмы сӕрмӕ, цӕмӕй тугдадзин ӕлхъывд ӕрцӕуа. Алы фезмӕлдӕй дӕр аразгӕ у, адӕймаг цӕрдзӕн ӕви нӕ, уый. Дарддӕры хӕслӕвӕрд ноджы зындӕр. Цӕф ӕфсӕддоны хъӕуы базӕмӕ фӕхӕццӕ кӕнын, уыимӕ арӕхстгай, йӕ хъӕдгоммӕ ма фӕцагайгӕйӕ. Дарддӕры къӕпхӕн 10 метры дӕрддзӕгмӕ мысан акъуырын, уыимӕ алыхуызон уавӕрты. Ам фӕсивӕд тынг хорз сарӕхстысты. Гыццыл фӕтыхстысты ӕрмӕст фӕстаг къӕпхӕны. Физикон цӕттӕдзинад бӕрӕггӕнӕг хӕслӕвӕрдтӕ разындысты ӕппӕты зындӕр. Фӕлӕ ӕвзонг лӕппутӕ хорз сарӕхстысты. Командӕйы иумӕйаг ӕнгом архайды руаджы равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Бакусын сӕ цӕуыл хъӕуы, уый дӕр раиртӕстой. Нӕхи хорз цӕттӕ кодтам финалмӕ, нӕ тынг фӕнд финалмӕ бахауын. Уый тыххӕй уал кӕсӕм иннӕ сабиты подготовкӕмӕ. Хъалӕн финалмӕ бахаудзыстӕм. Алагиры ерысты ӕдӕппӕтӕй архайдта дыууын иу командӕйы. Мадзалмӕ фӕсивӕд сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодтой. Ӕрвылбон архайдтой сӕхи скъолаты, иууылдӕр хъуыддагмӕ бӕрнонӕй бацыдысты. Тынг вазыгджын сты ацы ерыстӕ, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕтты хъомылдзинад ӕртӕккӕ цӕуы уӕлиау ӕвӕрд у скъолаты дӕр. Ермак скъолайы дӕр афтӕ. Алы бон нӕм вӕййы алыхуызон мероприятитӕ, кӕм фембӕлӕм, мӕнӕ ныртӕккӕ Украинӕйы чи архайы, уыцы сывӕллӕттӕй дӕр, нӕ выпускниктӕй дӕр дзы ис бирӕ ахӕмтӕ ӕмӕ куыддӕр цӕуынц ардӕм отпусчы, афтӕ уыдон дӕр бакӕнӕм скъоламӕ, сывӕллӕттимӕ сӕ базонгӕ кӕнӕм. Ӕфсӕддон цӕттӕдзинады республикон ерыстӕн ай дыккаг къӕпхӕн у. Фыццаг ацыд скъолаты, сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ снысан кодтой районы иугонд командӕ. Равзӕрстой 15 хуыздӕр архайӕджы. Ацы ерыстӕ мах сарӕзтам фыццаджыдӕр мӕнӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Иванович Меняйло цалдӕр мӕйы размӕ нӕм фӕдзырдта ӕмӕ загъта, фезмӕлӕм ӕмӕ мӕнӕ скъолаты мидӕг, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц начальный военная подготовка, нӕ лӕппуты бацӕттӕ кӕнӕм, цӕмӕй ӕфсадмӕ сӕхи цӕттӕйӕ дарой, сӕ рӕстӕг куы рцӕуа, уымӕ гӕсгӕ. Ӕртӕккӕ Уӕрӕсейы Мӕскуытетты бирӕ дзурынц, цӕмӕй, дам, уыцы предмет ногӕй райдайӕм скъолаты аразын, фӕлӕ куыд араздзысты, цы программӕтӕ дзы уыдзӕн, уый ничи зоны. Мӕ Ирыстон йӕхимӕ уыцы бартӕ райста, нӕхӕдӕг нӕхицӕн скодтам хӕсты пълӕнттӕ, программӕтӕ ӕмӕ уыцы программӕтӕм гӕсгӕ нӕ фӕсивӕды цӕттӕ кӕнӕм. Фыццаг этап скъолаты сарӕзтам, уый конд ӕрцыди сентябрӕй ног азмӕ. Ӕртӕккӕ сты районты ерыстӕ ӕмӕ ам кӕй равзарӕм, уыдон та финалы архайдзысты мӕнӕ майы бӕрӕгбӕтты куы рцӕуой, уӕд. 11 апрельмӕ ахӕм ерыстӕ ацӕудзысты республикӕйы алы районы дӕр. Майы та хуыздӕртӕ сӕ тыхтӕ бафӕлвардзысты финалы. Уӕлахиздзаутӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы номӕй райсдзысты лӕвӕрттӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фыццаг ирон актер Тотраты Бесӕйӕн абон Ольгинскӕйы байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг. Кадджын мадзалы архайдта республикӕйы культурӕйы министр Фидараты Сослан, Фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ, мыггаджы минӕвӕрттӕ, Тотраты Бесӕйы номыл адӕмон театры артисттӕ. Бюст ӕмӕ фӕйнӕг сарӕзта скульптор Плиты Владимир Тотраты мыггаджы фӕрӕзтӕй. Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт кусӕг Тотраты Бесӕ райгуырд 1882 азы. Каст фӕцис Мӕскуыйы театралон училище, ныры ГИТИС. Паддзахады рӕстӕг куыста Петербург ӕмӕ Мӕскуыйы императорон театрты. Артисттимӕ ӕвӕрд спектакльтӕм каст Николай Дыккӕгӕм дӕр. Бесӕ Ирыстонмӕ куы сыздӕхт, уӕд сфӕнд кодта ирон национ театр байгом кӕнын. Ӕрӕмбырд кодта 30 курдиатджын лӕппу ӕмӕ чызджы ӕппӕт республикӕйӕ ӕмӕ семӕ ацыд Мӕскуымӕ. Фӕстӕдӕр фӕсивӕд систы ирон театры фыццаг зындгонд актертӕ. Тотраты Беса ирон театры бындурӕвӕрӕг. Уыдис фыццаг профессионалон актер, фыццаг режиссер, фыццаг директор, фыццаг студи уый ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ сӕ арвыста Мӕскуымӕ. Стӕй Мӕскуыйы куы цыдысты, уӕд семӕ кусын байдыдта, уыдис фыццаг директор, стӕй уыдис режиссер дӕр. Кодта театралон ӕмбырдтытӕ, уыцы театралон ӕмбырдты се мдзӕвгӕтӕ, се сфӕлдыстад кастысты Хетӕгкаты Къоста, Булгаков. Уыдис тынг диссаджы адӕймаг, тынг ирон аивадуарзаг адӕймаг. Йемӕ мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, ӕмӕ абон кӕй гом кӕнӕм, йӕ ацы цыртдзӕвӕн уый. Беса нӕ мыггаг бӕрзонд систа йӕ ном, йӕ иууылдӕр уынут, мӕнӕ ам хъӕубӕсты рӕсугъд бацин кодтой кӕстӕртӕ, хистӕртӕ, бирӕ адӕм ӕрбацыдис. Абон рӕсугъд хабар у ацы хъӕубӕсты. Ма афтӕ зӕгъӕн ис, что афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ирон театр райгуырди Ольгинскӕйы хъӕуы. Тедеты Шаликъойӕн радтой Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕджы ном. Уырыссаг академион театры ацыд зындгонд фыссӕг-зарӕггӕнӕджы номыл сфӕлдыстадон изӕр. Цӕгат Ирыстоны сгуыхт дохтыр, уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Советон Цӕдисы спорты дӕсны, республикӕйы композиторты цӕдисы уӕнг, Мои рифмованные строки ӕмбырдгонды автор. Йе сфӕлдыстад бирӕ азты дӕргъы у алыхуызон фӕлтӕртӕн уарзон. Уӕлдай кады аккаг та сты Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕм гӕсгӕ фыст романстӕ ӕмӕ зарджытӕ. Уыимӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театрты спектакльтӕн музыкӕ. Цӕгат Ирыстоны цымыдисаг ӕмӕ фенинаг бынӕттыл 30 минутмӕ ӕрзилын. Виртуалон экскурси сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон базарадон-экономикон колледжы студенттӕ. Равдыстой нӕ республикӕйы сӕйрагдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр бынӕттӕ. Радзырдтой ирон адӕмы ӕгъдӕуттӕ, традицитӕ ӕмӕ культурӕйы тыххӕй. Уыимӕ ма сӕ бахӕст кодтой театралон равдыстытӕ ӕмӕ факттӕй. Мадзал сарӕзтой туризм ӕмӕ уазӕгуарзондзинады факультеты студенттӕ дзырдаивад ӕмӕ культурӕйы къуырийы фӕлгӕты. Сӕ виртуалон балц райдыдта Дзӕуджыхъӕуы аэропортӕй ӕмӕ фӕци агропромышленнон куыстуаты. Уыимӕ колледж ӕнтыстджын ӕмгуыст кӕны. Студенттӕ та дзы арӕх практикӕ фӕцӕуынц. Ахӕм мадзӕлтты руаджы фӕсивӕд базонынц фидӕны куыстдӕтджыты. Ацы мадзал вазыгджын уымӕн у, ӕмӕ куыстдӕттӕг архайы ӕрмӕст нӕ ахуырадон куысты нӕ, фӕлӕ ма хъомыладон мадзӕлтты дӕр. Уый руаджы коллективтӕ кӕрӕдзиимӕ ӕмгуыст кӕнын байдайынц. Мемориалон комплекс Барбашовы фӕзы ацыд ӕфснайӕн зил. Рыгӕй ныссыгъдӕг кодтой цыртдзӕвӕнтӕ, плиткӕ ӕмӕ стендтӕ. Администрацийы минӕвӕрттӕ хицауады уӕнгтӕ бафснайдтой бырон фӕзы алыварс. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ акцийы фыццаг хатт арӕзт кӕй не рцыд. Субботниктӕ кӕй хонынц, уыдон ӕхсӕнадон бынӕтты ӕппынӕдзух скӕнынц. Активистты ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ алыварс сыгъдӕгдзинад хъахъхъӕнын у алкӕй хӕс дӕр. Барӕсугъд кодтам, мӕнӕ плиткӕ ссыгъдӕг кодтам кӕрдӕгӕй, уӕртӕ бандӕтты дӕр асыгъдӕг кодтам. Ай фыццаг цыд у абон, абоны бон фыццаг цыд у, фӕлӕ ардыгӕй фарӕстӕм маймӕ цалдӕр хатты рацӕудзыстӕм, мӕнӕ бон куыддӕриддӕр уый афтӕ бакусдзыстӕм. Ӕфсӕддон фӕлтӕрддзинад 40 азы. Ӕфсӕддон цауты ветеран ӕмӕ ӕцӕг патриот Царахаты Саламджерийыл абон сӕххӕст 85 азы. Кадджын хистӕр абон дӕр не вгъау кӕны йӕ зонындзинӕдтӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Йӕ царды цаутӕ ӕхсызгонӕй йӕ зӕрдыл лӕууынц. Юбиляримӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты фарсмӕ балӕууыны хӕс хистӕрты советы размӕ сӕвӕрдта сӕ сӕрдар Царахаты Саламджери. Ӕфсӕддон цауты ветеранӕй хорз зоны, дыууӕ азмӕ нӕ фӕсивӕд куыд тынг бафӕлладысты, уый. Хъӕуы сын ныфс бавӕрын, уый фӕдыл ӕм фӕсидтысты Цӕгат Ирыстоны хицауад ӕмӕ сӕргълӕууӕджы администраци. Саламджери ӕхсызгонӕй сразы баххуыс кӕнынмӕ. Республикӕйы фарстатыл зӕрдӕйӕ тыхсы. Хӕсты сывӕллӕттӕн фиддонтӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы лӕггӕдтӕ ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг хъуыддӕгтӕ. Уӕлдай ӕргом здахы фӕсивӕдмӕ. Кӕстӕр фӕлтӕрмӕ уарзондзинадыл ӕй ахуыр кодтой Архонкӕйы скъолайы. Преподаватели, участники Великой Отечественной войны, они привели вот эту любовь к военному делу. Особенно преподаватель физической подготовки и спорта, преподаватель истории. Иван Алексеевич Малышев, вот своими рассказами. И захотелось поступить в военный институт. Я сначала подал документы в авиационно-конструкторское, но потом по каким-то обстоятельствам документы не ушли, и тогда подал документы здесь. Орджоникидзейы Кировы номыл ӕфсӕддон училищемӕ Царахаты Саламджери ахуыр кӕнынмӕ бацыд 1958 азы. Уый фӕстӕ куыста Краснодары къамандыгӕнӕгӕй. Йӕ хӕстӕ ӕххӕст кодта ӕнтыстджынӕй, фӕлӕ ӕцӕг ӕфсӕддонӕн сӕйрагдӕр сты йӕ зонындзинӕдтӕ, зӕгъы Саламджери. Дыккаг ахуырад райста Фрунзейы номыл академийы, дарддӕр Ростов ӕмӕ Грознайы службӕ. Разамынд лӕвӕрдта Астраханы полкӕн дӕр. Архайдта ӕфсӕддон цауты. Йӕ фарсмӕ кӕддӕриддӕр уыд йӕ бинойнаг, уый йӕ разӕнгард кодта ног ӕнтыстдзинӕдтӕм. С 61 года вся нагрузка семейная легла на ее плечи. Она все сама делала, только 19 раз место жительства менялось. Вот представьте, каково же женщина в этом случае приходится. Я ухожу на службу, а она без места жительства, без ничего. Все это детей в школу, детей надо отправлять. Где-то они должны готовиться, то ли в гостинице, то ли на квартире. И вся та же тяжесть на ее плечах. Бинонты ахастдзинӕдты сӕйрагдӕр у кӕрӕдзи ӕмбарын, зӕгъы инӕлар-майор. Стӕй фыццӕгӕм азы сси Саратовы ӕфсӕддон училищӕйы хицауы хӕдивӕг. Ӕртӕ азы фӕстӕ кусӕнуатӕн лӕвӕрдта разамынд, фӕсивӕды раст фӕндаг лӕвӕрдта. Уыцы бынаты фӕкуыста 95 азы онг. Йӕ рауагъдонты хсӕн командиртӕ, Уӕрӕсейы регионты сӕргълӕуджытӕ, бӕстӕты хъахъхъӕнынады министртӕ. Царахаты Саламджери сӕ сахуыр кодта фыццаджыдӕр иузӕрдион уӕвын, ӕвзӕрын сӕм кодта патриотизм ӕмӕ фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинады ӕнкъарӕнтӕ. Человек высочайшего чувства ответственности, человек, который к своему делу относится не так, не спустя рукава, а полностью вживаясь, входя в ту ситуацию, которая сегодня в республике. При разговоре с ним мы часто на эту тему беседуем. Он говорит, что его больше всех волнует сегодняшнее состояние. И самое главное, то, что молодежь сегодня фактически живет не теми нормами моральными, теми духовными, нравственными ценностями, которые формировали наше поколение. Цӕгат Ирыстоны раздӕры президент Галазты Ӕхсарбеджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Царахаты Саламджери сси республикӕйы ӕдасдзинады советы секретарь. 40 азы службӕйӕ фӕстаг ӕртӕ азы лӕггад кодта чысыл Ирыстонӕн. Время прошло не зря. И самое главное, то, что след остается, и в сознании остается то, что было заложено. И посоветовал бы молодежи, в первую очередь, крепить моральное состояние, крепить свое сознание, а не материальное. Над материальным можно работать, но в моральном плане больше это в жизни имеет значение. Царахаты Саламджери йӕхи хоны амондджын адӕймаг, стӕй фондзаздзыд хистӕр, буц у йӕ кӕстӕртӕй. Ӕвӕллайгӕ архайы хистӕрты советы, йӕ фӕлтӕрддзинадӕй хай кӕны кӕстӕртӕн. Калоты Дзерассӕ, Дана Малышева, Басаты Хъазыбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.